Haino hai bu sabutui genang kharlaimani patimung belai lasima singsa o tiprasa do phani kothmarok obaikeno 24 Ramchandra Ghat constituency bai khobjak Phalguna Bari kamio laithangnai 29 Salmario Kailebari thangmani nogo kipilia Omojit Debormani hik Susmila Deborma alka chalabaino khari thangka hanui busani khuktui sirai sawi khonarika Kharnai Burini kami engkam Tulasikor Sitaram Para Obaikeno busa khoroksa class 8 pore ui tongjamani tabuk busa bumano khatang jagoi koinene khlai bumano ringjak tei joto hasteni lukurongno nugui tongkha hangke okokduk number saharnani bagoi busai koijakha obaikeno naitungni paithak doroso ekarei tamusaka busai tei busa Sungna tinta ni bagai nuhunmani. Tini media no ring makarung ke ani ke ko ani bihi 29 tariko sadiwo thangmani mane angkai samung ko thangjak ang atagon ongkor thaka angkai ang samung paya ko sariko 5 ta digiro ko ngko bono kol khaka ni tam me khro ko nane hi sangmani ke ang ba sadi se phai pai khabri sau angkai nengki phai ba angkai angki phaya dolok an tini nara bikha thukhani angkai khana phasiwani sau angkai engko taim phungo kol khaka angkai ekbar ringai tai singlia suji om thaka bo sadiwo thangai abo umon apru enu bo to sawo behla oi sawta Sabo baithang. dolok tongoi sawo bumule kun saya Bung saya. he dol tongoi sawo dolok bai sata Abon para. angkai apun pore khai tai ni no kha ebeno ang kam samong khaji tino eber kol khai tung bono angkai ebeno suji omang omang sai tung hiu angkai ang apru kai tai ni ko bo khai ka ek tini su jote ang kol khai tung bono ang mia bu thuya cha ya khai ako 1 taring hoite chimi ang thuya cha ya ebe bono kol khai mong tung kol bu pur hamno hne yang bota ok sanani bor thangka ang bon tam to tam saka wane diba ngam to yang khai mong bota ngai Ni hingni mungkai. Susmila Deborma Ngani ni mung. Omojit Deborma Boki chalaba ja kharka naki kemau nangtam khakai. angkai atik hakana rohni le wale wan sukota Boron cha rok saidaman. abo cha rokha sumeta bisi bosor ramai kaijang mani umurong kaijang mani iko 2015 kaijang hungkai iko 9 bosorok bo pias be khobja Sinmok hai iko Kolanpur Namo paran mungkai. Phalguna Bari Saya rok datang. Cerai Tunggu Cara ni mungkai. Rikesh Deborma Bokla jawa pori tang. Thiriwo kokoro to kobangman samanogo ngai ang sengkai ba mare songbai kok sawo toy songbai kok sawo ni saitung ngai ngai anggo asiglo ko khajak samu thangu ngai kam rong le khai tang angka te samu kan jawo tero pasti ni lu korno ko jawa jung nayuta jate an bihingno jekhini nuka hangkai bisa noko tuni phanyang phun rambui me iya khaba anakhono jawa mane ko thun number ok ang contact ri nai an ko contact number 9862513905 arok jekhini nuka hangka no aro an no number call khajun jesa ko bana an bihingno namu Bor thang nang saidaman. Bo jagao thang. Bo cha rabai thangana saidaman nang. Nin mano nang khara khadang. nin ma nok ro ko kok da sa bui bai Sawo. chala bai da sa delhi da sa Delhi. Ngani ni mungta mo. Rikesh. nin ma na nang na na Nanggo. nin ma tak su zara ti no kri nang tam ko sa nai khara khatang nang nin ma no besuk din dong na nin ma no kri Ikaw din.